Neli osomar ta school ta pi pen porhi-i lang, non anta hostel fee ta chipi longle, school fee ta chipi longle. Nelitum kecho kejun longle pen chenglok. Nelitum non an mekri meklang ko-an non ne kachesong arji keding. Non anta ajat api, ajat abirta, ajat akhobor keme ta nelitum longle. Thanon elo ke. Nelitum chiklo ejon angbong chesong let ta thang abirta keme longle. Non chiklo ejon par-et, pini ani pini pho par-et lo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem sor pen kedang long nelitum an ko-an non ne kesung. Neli sopo angkling bai non anta school dun longle lang, non school khuli anta api apu hem si thon kong lo. Thon dun bang betul lo, neli ta koson lo kethon thek phol, non ason ke kopulo kepacharli thek anta. Kepacharli jat ta kali lo, kecho longle kejun longle pen kedang long ke ko-an non nelitum kesung. Nelitum aphan lapu-an. Neli hem asor pen nelitum chetik long mati, neli ning itu ko-an non ne non pa pini arni anta. Kete kete num ta mix lo ke lo ne kopilo ne non an pin ta pini arni anta non anta. Thang abirta be kopi apotlo ma. Nelitum kechitang ateng lo pini arni anta chiklo ejon angbong ko-an non ne nangpachijak anta. Pini arni an ne chiklo ejon par-et anta nelitum aphan non an abirta be nelitum kechitang ateng lo. Nangpathiji pulote dak radang non nangpathi non, nanglitum dovai van ra nangpidak non nelitum ke. Kechitang ateng lo. Nangpathi ati nelitum. Nangpathi ko-an non ne nelitum kesung. Chiklo ejon angbong arni arve neli osomar pen nelitum ko-an ne dak kechepaduk anta. Pini arni anta mix lok het han ma. CM, PM atum anta. Lo neli osomar ta school ta pi pen porhi-i lang, non anta hostel fee ta chipi longle, school fee ta chipi longle. Nelitum kecho kejun longle pen chenglok. Nelitum non an mekri meklang ko-an non ne kachesong arji keding. Non anta ajat api, ajat abirta, ajat akhobor keme ta nelitum longle. Thanon elo ke. Nelitum chiklo ejon angbong chesong let ta thang abirta keme longle. Non chiklo ejon par-et, pini ani pini pho par-et lo. Pini anta thang abirta keme longle. Neli hem sor pen kedang long nelitum an ko-an non ne kesung. Neli sopo angkling bai non anta school dun longle lang, non school khuli anta api apu hem si thon kong lo. Thon dun bang betul lo, neli ta koson lo kethon thek phol, non ason ke kopulo kepacharli thek anta. Kepacharli jat ta kali lo, kecho longle kejun longle pen kedang long ke ko-an non nelitum kesung. Nelitum aphan lapu-an. Neli hem asor pen nelitum chetik long mati, neli ning Ko-an lo ne non pa. Pini arni anta anta. Kete kete num ta mix te lo ke lo ne kopilo ne non anpin ta pini arni anta non anta. Thang abirta ave kopi apotlo ma. Nelitum ke chitang ateng lo pini arni anta chiklo ejon angbong ko-an lo ne nangpachijak anta. Pini arni an ne chiklo ejon paret anta nelitum aphan non an abirta ave, nelitum ke chitang ateng lo. Nangpathiji pulote dak rarang non nangpathi non, nanglitum dovai van ra nangpidam non nelitum ke. Kechitang ateng lo. Nangpathi arni nelitum ke. Nangpathi ko-an lo ne nelitum ke tu. Chiklo ejon angbong arni arve neli somar pen nelitum ko-an ne dak kechepaduk anta. Pini arni anta mix lok het han ma. CM, EM atum anta. Bonsita non keman thuke third grade kali, MR atum ta contract dam bar sado. Kopi apotlo anta atum third grade, fourth grade kepini atum ke, komat contract dam bar biar ke. Pura atum anchot nang mema. Atum nang mema, nang mema. Longle kedam atum nang se atum ta. Ladak, laso alongri kajangmo, kiphi kepleng